Allir sem lesa Biblíuna af einhverju tagi, af einhverju magni, þá á ég við að öðru hverju eða mjög oft, þeir komast í kynni við persónu sem undursamleg persóna. Söguhetja allrar Biblíunar Jesús Kristur og þar snýst allt í Biblíunni hann og þess vegna titill hugleiðingarminnar í dag þessi: það snýst allt hann. Ég ætla að kynna hann fyrir ykkur í svona frekar stuttu ávarpi og við skulum skoða hvað orð Guðs hefur að segja hann, en það svo miklu meira að finna þar heldur bara þetta sem að ég set fram fyrir ykkur í dag. Þú sem telur þig játa trú á Jesú Krist, gerir þú þér virkilega grein fyrir því hver hann Og ef þú gerir þér grein fyrir því í raun og veru, af hverju þá svona margt í lífi þínu, hvers að þú ert, sem ekki í samræmi við vilja hans. Jesús Kristur Guð, hann almáttugur Guð, hann líka undursamlegur frelsari, hann vinur okkar. Og það sem vekur undrun mína, það alveg sama í hvaða landi ég kann að dvelja eða starfa, og ég hef verið á ýmsum stöðum, að þá sé ég að fólk játar sig kristið, en ég gegn því sem að Jesús Kristur boðaði og gerir oft allt mögulegt annað en gleður hann. Og þess vegna vil ég hvetja alla sem á þetta hlýða að bara taka Biblían í hönd á komandi dögum og fara að kynnast Jesú Kristi. Svo spurningin vilt þú kynnast honum betur? Ég ætla að fara hérna yfir í aðra Mósebók í 23. kafla og 20. versi, eða það kemur að því, ég ætla að byrja með Jóhannes í 1. kafla, þetta eru tveir textar þarna. Þar segir Jóhannes: í upphafi var orðið, og orðið var hjá Guði og orðið var Guð. Hér í Jesú Kristi gefið nafn, orðið, sá sem talar, hann Jesús Kristur. Og þegar átt við þetta hugtak, orðið, þá verið að tala skaparann, því að hann bara talaði í sköpunarsögunni, svo segir í byrjun Biblíunnar, og það varð allt eins og hann sagði. Þess vegna að sagður heita orðið. Og orðið var hjá Guði og orðið var meira að segja Guð. Hann var í upphafi hjá Guði, allir hlutir urðu fyrir hann. Án hans varð ekki neitt sem til ekkert. Hann upphafið að öllu góðu. Nú förum við í aðra Mósebók í 23. kafla og 20. versi, þar sem segir: sjá, ég sendi engil á undan þér til að varðveita þig á ferðinni og leiða þig til þess staðar sem ég hefi fyrirbúið. Hver haldið að sé að tala hér? Nei, það ekki Jesús, þetta Faðirinn. Því að hann segist alltaf að senda engilin á undan til að varðveita þig. Og sá sem að sendir virðist vera Jesús Kristur. Ég ætla að sýna ykkur það hérna rétt strax. En engil þýðir sendiboði og Jesús æðstur allra sendiboða himinsins nokkurn tímann. Og þessi engill mun fara fyrir þér, Móse, hann að segja, og öllum Ísraels líð, þegar ég leiði ykkur út úr þrældómsokinu sem þið hafi búið við svo lengi í Egyptalandi, og ég ætla að gefa ykkur nýtt land sem þið eigið að ganga til. Svo það Faðirinn sem að tala hér, og hann ætlar að senda þennan engil. Og nú skulum við fara annað og kynnast í fyrra Korinthubréfi í 10. kafla. Í byrjun kaflans þar segir Páll postuli: ég vil ekki bræður, má ég bæta við systur, að yður skuli vera ég vil ekki að yður skuli vera ókunnuttu það að feður voru allir undir skýinu og fóru allir yfir hafið. Allir voru skírðir til Móse í skýinu og hafinu.
allir neittu hinnar sömu andlegu fæðu og drukku allir hið sama andlega drykk. Þeir drukku af hinum andlega kletti, eins og það væri hægt, eða hvað, sem fylgdi þeim. Kletturinn var Kristur. Svo við vorum að lesa áðan að Guð, það hlýtur að vera faðirinn, segist til að senda engil til að leiða þjóðina til frelsis. Hér stendur að sá sem fylgdi þeim til fyrirheimlandsins var Kristur. Mér finnst alveg stórkostlegt að rannsaka Biblíuna svona, taka eitthvað efni fyrir og finna með aðstoð tölvunar og tækninar allt sem Biblían hefur að segja ákveðið efni. Og þið munu uppgöta mikil og merkileg sannindi ef þetta verður ykkar venja að rannsaka orð Guðs daglega. Nú skulum við fara í lok Biblíuna, svo að segja. Þar í 19. kafla þá segir frá 11. versi: Þá sá ég himininn opinn og sjá hvítur hestur, sá sem á honum sat heiti trúr og sannur, hann dæmir og berst með réttvísi og nafn hans orðið Guðs. Þannig kemur nafnið aftur, orðið. Og svo í 14. versi segir: Og hersveitirnar sem á himni eru, og það eru englarnir, fylgdu honum á hvítum hestum, klæddar hvítu og hreinu líni, og að munni hans gengur út biturt sverð að slá þjóðirna með, og hann stjórna þeim með járnsbrota, og skikkju sinni og lend sinni hefur hann ritað nafn, konungur konunga og drottin drottna. Þetta Jesus Kristur. Og ég alltaf að öðlast meiri og meiri skilning á mikilvægi Jesu Krists í hjálpræðis áformi himinsins okkur öllum jarðarbúum til góðs, ef við bara viljum þiggja og taka á móti. Svo hann kallaður konungur og konungur konunga, hann kallaður drottin, meira að segja drottin drottna, hann kallaður orðið Guðs og svo framvegis. Undursamleg persóna. Og svo í allra síðasta kafla Biblíunar, þá stendur frá 12. versi: Sjá, ég kem skjótt og launin hef ég með mig til að gjalda hverjum og einum eins og verk hans Ég alfa og omega, hinn fyrsti og hinn síðasti, upphafið og endurinn. Þetta Jesus Kristur. Aftur og aftur gefnum allar ritningarnar verið að opinbera Jesu Krist, okkar undursamlega frelsara. Við skulum fara yfir í Jesaja 44. kafla. Ég les þetta nokkur sinnum fyrir ykkur á undanförnum vikum. Þar segir frá 6. versi: Svo segir drottin, konungur Ísraels, og þetta annar titill, konungur Ísraels, og frelsari. Hann einnig sagði vera drottin allsherjar. Ég hinn fyrsti og ég hinn síðasti, segir hann, og engin Guð til nema ég. Hver sem ég? Hann segir frá því og sanni með það. Þér eruð vottar mínir, segir hann. Svo heldur hann áfram og segir þessu undarlegu orð: nokkur Guð til nema ég? Nei, ekkert annað hellubjarg til, ég veit af engu öðru. Hér kletturinn aftur, hellubjarg. Sjáu því? Kletturinn sem við lásum á, það var í Nýja testamentinu. En kletturinn hérna í Jesaja hellubjarg. Eitthvað staðfast örugt, óbifalegt. Eitthvað sem ekki hægt að reifa úr stað. Þannig Jesus Kristur. Og hann segir: það engin annar Guð en ég. Það eins og ég hef kynnt fyrir ykkur undanförnu með Guðdóminn. Það sama hver aðili Guðdómsins það það bara einn Guð, að því að eining persóna Guðdómsins fullkomin og algjör. Og áfram í 44. kafla Jesaja, frá 24. versi segir: Svo segir drottin, frelsari þinn. Við veitum þá hver það Þetta í Gamla testamentinu. Frelsunar áformið boðað í Gamla testamentinu líka, ekki bara í Nýja. Sá þig hefur myndað frá móðurkviði, hann sagði vera skaparinn. Ég drottinn sem allt hefur skapað, sem útþandi himininn aleinn og útbreiddi jörðina hjálparlaust.
Sá sem ónýtir tákn legarana og gjörir spásagnamennina að fíflum, sem gjörir vitringana afturreka og þekking þeirra að heimsku. Hér verið að snubra þá fræðimenn sem segja sköpun var til að sjálfu sér. Það engin skapari. Þeir afneita skaparanum og þar með orði Guðs. En hér okkur sagt í innblásnu orði Guðs að þeir sem aðhyllast bara þróunarkenninguna, að þeir eru legarar og þeir eru heimskir og hann kallar þá fífl. Hugsið ykkur, þetta ekki mín orð, ég fann ekki upp á þessu. Þetta innblásið orð Guðs almáttugs. Og megi Guð hjálpa okkur, forða okkur frá því að aðhyllast slíka heimsku sem þróunar í kenningin Svo Jesús Kristur kynntur sem lamb. Hafið þið komið í sveitina og séð lömbun hlaupa á vorin nýfætt? Ég held að lambatíminn byrjaði núna í sveitunum. Og lömbin eru svo einlæg, þau eru svo treystandi, þau eru svo innileg og saklaus. Og þannig þessum konungi alheimsins, hátign alheimsins, líkt við saklaust lamb sem umkomulaust nema það sígur spennan frá móður sinni, en að öðru leyti það gjörsamlega hættulaust, það bítur ekki og það sparkar ekki, það bara stekkur og leikur sér saklaust og hamingjusamt. Þannig Jesú Kristi líkt á meðal manna, sem væri hann bara venjulegur maður, saklaus, syndlaus og algjörlega upp á okkur komið varðandi það hvernig hann meðhöndlaður hér á landi. Hann gaf sig í það að gerast maður til þess að ef mögulegt væri að bjarga okkur frá syndum okkar. Og hann sjálfur líkti sér við hirði, góðan fjárhirði. Og það varla hægt að hugsa sér einfaldari mynd af góðum manni sem hugsar vel sauðfé sitt. En við erum að tala konung alheimsins. Við erum að tala almáttuga Guð, skaparann sjálfan, drottinn allsherjar, foringi hersveita alheimsins. Þetta allt titlar sem að finna í Biblíunni. Ég svo snortinn, svo hrifinn af Jesú Kristi. Því meira sem ég les og hugleiði orð Guðs, því betur kynnist ég honum. Og þetta stendur okkur öllum til boða að upplifa. Sjá, hann Guðs lambið sem okkur var gefið. Eins og segir í Jesaja 53, við fórum allir villir vega sem sauðir. Við stendur hver sína leið, en drottinn lét misgjörð voru allra að koma niður á honum. Hann var hrjáður, en að lítillækti sig og lauk eigi upp munni sínum. Eins og lamb, sjáu þið, hérna kemur lambið í Gamla testamentinu fram, alveg eins í Nýja testamentinu. Þannig að margir sem telja Gamla testamentið eigi ekki við í dag, bara þannig nýja. En hjálpræði boðað í báðum testamentum fyrir Guði Biblían öll bara ein bók eða ein ritning, hvað það snertir. Og honum líkt við lamb sem leitt til slátrunar, gerir ekkert til að verjast. Og þó var hann almáttugur. Það þurfti ekki annað en að kalla á einn engil. Og allir óvinir hans hefðu þá bara fallið til jarðar eins og flugur. En hann neytti ekki þessa almættis síns. Hann var að hugsa þig. Hann var að hugsa mig, okkur syndarana, að bjarga okkur. Að við getum meðtekið hann sem syndlausan, saklausan og fullkomna fórn í stað okkar. Því að við hefum þurft að deyja vegna okkar synda. Að þá erum við að tala það sem Åpenbarunarbókin kallar hinn annar dauði. Að þá værum við vonlaus og glötuð að eilífu. En
Hann var eins og lamb sem leiddi til slátrunar og eins og sauður tegi fyrir þeim klippa hann, lauk hann eigi munni sín. Sagði ekki orð. Þvílíkur frelsari. Og hann lagði alla tignirnar og völdin og aðdáun og tilbeiðslu sem hann upplifði á himnum frá íbúum annarra skapaðra veralda og öllum herskara heimisins. Hann lagði það allt niður, afsalaði sér öllu til að gerast frelsari á meðal okkar til þess verða mætti að frelsa okkur frá syndum okkar. Hvílíkur frelsari hann er. Og hvað getur við hugleitt þetta þegar hann var negldur á grimman kross á Golgata? Og meira en það, hann var hættur og píndur. Allt vegna okkar. Og þannig uppfyllti hann lýsingu Gamla testamentisins í Jesaja kafla 53 að hann var eins og lamb ekki löku munni sínum. Umkomulaust, hjálparlaust. Þannig tók hann á sig syndir okkar. En Guði sé lof, honum líka lýst í Biblíunni sem ljón, voldugu ljóni, tignalegu, fallegu ljóni. Ég hef séð, og þið hafið sjálfsagt séð villidýrið, ljónin hér á jörðu. Í heimahögu þeirra, hvernig þeir rífa og tæta í sig aðra skepnur. En ljónið var skapað af skaparanum. Og svo það skapari líki sjálfu sér við ljónið af Júda. Og táknar þá mikilleik því að ljónið hefur löngu verið sagt vera konungur dýrana. En hann líka sagði vera lambið. Og á himnum okkur sagt að villidýrin, þau verða ekki til sem villidýr. Heldur verða þau eins og þau voru sköpuð í upphafi. Ljónin mun leika sér með lambinu þess vegna. Og höggormurinn mun verða leikfang smábarna á himnum. Jesaja segir frá þess öllu saman. En ég tók ljóni hérna með í listan yfir nafnalistan yfir Jesú Krist. Það eru tugir tignar heita Jesú Krist í allri Biblíunni. Ég bara með fáeinir hérna til að deila með ykkur í dag. Nú í 5. kafla í Åpenbarunarbókinni frá byrjun þá segir að í hægri hendi hans í hásætinu sat, sá ég bók skrifaða innan og utan, innsiglaða 7 innsiglum. Og ég sá sterkan engil sem kallaði hárri röddu, hver maklegur að ljúka upp bókinni og leysa innsigli hennar. Hér verða að tala innsiglin sem að finna í Åpenbarunarbókinni, 7 innsigli. Og enginn var sá á himni eða jörðu, segir, eða undir jörðinni sem lokið gætu upp bókinni og litið í hana. Og ég grét stórum af því að enginn reyndist maklegur að ljúka upp bókinni og líta í hana. Þetta það sem að Jóhannes skrifaði Åpenbarunarbókina sá í sín gerast hið efra. En þetta ekki allt sagan. Í næsta versi, til 5. í 5. kaflanum, þá segir, en einn af öldungunum segir við mig, gráð þú eigi, sjá, sigrað hefur ljónið af Júda ættkvísl, rótakvistu Davíðs, hann getur lokið upp bókinni og innsiglum hennar 7. Og við það glöddust allir á himni að komast að raunum. Það var einn sem getur og gat opnað innsiglin í þessari merkilegu bók. Það Jesús Kristur. Hann svo eini. Og ef við höfnum honum sem frelsara okkar, sem skapara okkar, ef við ekki meðtökum hans hjálpræði okkur til handa, ókeypis, þá engin önnur leið. Það engin annar sem getur frelsað okkur. Þess vegna finnst mér athafnaleysi, áhugaleysi, deyfð og bara þetta að játa ekki Jesú Krist fyrir það sem hann og kannast bara við svona ofurlítið, já, ég tel mig vera kristinn, en hvað á bakvið
þá kristilegu jafningu sem kemur af vörum flestra sem segjast vera kristnir. Við þurfum að viðurkenna hann fyrir það sem hann er. Því að alla eilífð er okkur sagt að á himni munum við syngja honum dýrð og sífellt dvelja á mikilleika hans og allra þeirra athafna og gjörða sem hann undirgekkst til þess að frelsa okkur frá syndum okkar og örlögum okkar ef við ekki myndum meðtaka það sem hann býður upp á. Í Hebreabréfinu 9. kafla frá 11. versi sagt að Kristur er kominn sem æðsti prestur hinna komandi gæða. Honum er líkt við æðsta prest. Hann gekk inn í gegnum hinna stærri og fullkomnari tjaldbúð sem ekki er með höndugjörð, þar að segja er ekki þessari sköpun. Hér er höfundur Hebreabréfsins að tala aðra tjaldbúð, annað musteri heldur það sem var byggt hér á jörðu. Þetta jarneska var bara skuggi og afrið eins konar af því sem að biblíuhöfundarnir sáu á himni, þeim var sýnt. Og nú er Jesús okkar æðstiprestur í þessu musteri hið efra til að þjóna þar fyrir okkur og heimfæra hans eigið blóð sem var úttelt á Golgata krossi fyrir syndir okkar. Þetta er það síðasta sem hann gerir í hinum himneska helgidómi áður en hann efnir loforð sitt við okkur mennina að koma aftur til jarðar til að taka okkur til sín og fara með okkur inn í himininn. Og þessi atburður mun gerast áður en mjög langt líður. Og ég leyfi mér að hlakka til. Því að hann er þarna núna að afla okkur eilífrar lausnar, eins og þarna segir. Jesús hefur sigrað Satan og dauðan. Og hann segir, ég er upprisan og lífið. Það er engin önnur leið, engin annar möguleiki fyrir okkur. Eða eins og litla biblían sem við þekkjum, Jóhannes 3:16. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn engeti. Hér er verið að tala kærleika föðurins. Hann elskaði okkur engu minna en sonurinn. Þannig að faðurinn gaf son sinn engetin til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur hafi eilíft líf. Það eru þessi tveir möguleikar. Að glatast að eilífu eða lifa að eilífu. Hvað viljum við? Auðvitað viljum við eilífa lífið með öllu því sem að okkur stendur til boða þar. Svo segir í 17. versi, Guð sendi ekki soninn í heiminn til að dæma heiminn, heldur að heimurinn skyldi frelsast fyrir hann. Það er svo ofta Guð er ásakaður af jarðarbúum. Meira segja fólki sem játa kristna trú að einhverju leyti, að þeim finnst Guð vera svo harður dómari. Hann fórnaði því besta í himninum til þess að koma hingað til jarðar, gerast maður á meðal manna og lifa syndlausu, saklausu, fullkomnu lífverðni á meðal okkar til þess að verða mætti að við myndum bjargast, meðtaka og bjargast að eilífu. Guðdómur fórnaði öllu sem hægt var að fórna til að bjarga okkur. Mætti Guð hjálpa okkur til þess að meðtaka og upplifa og taka mark af því sem himinin er að bjóða okkur. Jesús Kristur er alvaldur Guð. Hann er sagður vera konungur alheimsins. Við eigum allt undir honum komið og eigum enga framtíð án hans í lífi okkar. Jesús Kristur er okkur allt og hann kemur inn að skams að sækja fólki sitt. Spurningin er bara þessi, ert þú tilbúin?